Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асҭанда Оҭарԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳарзааҭгылоит. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат афбатәи атур ахҳәаа. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы аҟазара классқәа Тҟәарчали Очамчыреи. Аԥсны ашахмат федерациа ахада Константин Ҭыжәба изку аочерк. Ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат аҩбатәи аикәшара хацыркуп. Афбатәи атур аҟны иреиӷьхаз ампылқәа, ашәҟәы ҟаԥшьқәа, агәҽанҵарақәа уҳәа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. 24-тәи Аԥснытәи ашьапылампылтә чемпионат афбатәи атур аҟны еиԥылеит Афони Гагреи. Актәи азбжаҟны аҩ-командак мпылк амба ирызҭамыршәит, аха аҩбатәи аан еиҳа рыҽдырџьбарит аҟынтә аԥҟара еилеигеит Афон ахәмарҩы. Аӡбаҩцәа ахараԥсатә мпыласра аԥырҵеит. Гаграа рымбахьчаҩ Илиа Щерба уи ааникылахьан еиԥш, Афон ахәмарҩы Рауль Мыцба инаигӡеит. Минуҭк рнаҩс Гаграа алҵшәа еиҟарартәуеит, ампыл ҭаиршәуеит Артур Лавлински. Уи ашьҭахьгьы Гаграа рҽалыркаауеит, 70-тәи аминуҭ азы иҭаршәыз ампыл инашьҭарҵеит даҽакы. Акапитан Асҭамыр Ҵышәба инаишьҭыз ампыл хыла дасны амбахь идәықәиҵоит Дадын Чачхалиа. 75-тәи аминуҭ азы алҵшәа 2:1 ҳәа Гаграа аԥыжәара шрымаз ахәмарҩцәа рыҽдырџьбарацәеит. Аԥҟара еилагара иахҟьаны Афонаа ркоманда аҟынтә ахараԥсатә мпыл наигӡеит Леуан Лагәуа. Афони Гагреи реиԥылара хыркәшахеит 2:2 ҳәа, акомандақәа еиҭахеит. Иара убас аҳҭнықалақьтәи астадион аҿы еиԥылеит Нарҭи Самырзаҟани. 16-тәи аминуҭ азы Галтәи ахәмарҩы иҟаиҵаз ашьапҿаршә иахҟьаны ахараԥсатә мпыл аԥҵан, уи қәҿиарала инаигӡеит Гьаргь Жанаа. 2 минуҭк рышьҭахь ҩаԥхьа иҽаликаауеит Нарҭаа рыхьчаҩ Гьаргь Жанаа. Наур Ӡнариа инаишьҭыз ампыл хыла дасны амбахь идәықәиҵоит. Актәи азбжа аҽеиҩшамҭазы аҳҭнықалақьтәи ашьапылампыласыҩцәа ҩаԥхьа иаадырԥшыз ахәмарра иабзоураны рылҵшәа иацырҵеит. Зыӡбахә ҳҳәахьаз Наур Ӡнариа Самырзаҟанаа рымбахьчаҩ иаԥганы ампыл ҭаиршәуеит. Аиԥылара аҩбатәи азбжазы Наур Ӡнариа иҽаликаауеит даҽа ҩынтә, уи ала хет-трик наигӡоит. 65-тәи аминуҭ азы амба аҿаԥхьа еизаз жәпаҩык Самырзаҟанаа ирыварҵәины, драҩсны амбаҟынӡа днеиуеит аспортсмен. 2 минуҭк рнаҩс даҽа мпылк. Аԥҟара еилагара иахҟьаны Лев Ҭарба ашьапылампыл дәынижьыр акәхоит. Ахәмарра анҵәамҭаз пенальти ампыл асрала Анри Ҳагба Нарҭ даҽа мпылк азааигоит. Аиԥылара хыркәшахеит 6:0 ҳәа Нарҭ аиааирала. Афбатәи атур хыркәшо Аҟәатәи астадион аҿы Динамо иаднакылон Гәдоуҭатәи Риҵа. Аиԥылара актәи азбжазы сынтәа ҿыц ицәырҵыз аҩ-командак ахәмарра ҭынчны иалагеит. 28-тәи аминуҭ азы Аинар Гамсаниа ишьапы дықәирҟьоит Динамо ахәмарҩы Алхас Кәакәасқьыр. Уи иахҟьаны 11 метратәи ампыл асра шьақәдырӷәӷәоит. Виктор Ԥимԥиа ампыл дасны Гәдоуҭаа аԥыжәара диргоит. Ахәмарра 67-тәи аминуҭ азы Аинар Гамсаниа иҽаликаауеит. 10-тәи аномер ала ихәмаруа Виктор Ԥимԥиа изынаишьҭыз ампыл Динамо ашьапылампыласыҩцәа ираԥганы амбахь инаишьҭуеит. Ахәмарра хыркәшан 2:0 ҳәа Гәдоуҭаа риааирала. Аԥсны ашьапылампылтә федерациа излаанацҳауала, ари аспорт хкы згәы азыбылуа зегьы, мамзаргьы ахәмаррақәа бжьазыжьыз, уажәшьҭарнахыс ҷыдала иаԥҵаз адаҟьаҟны иреиӷьу ампылқәа ирыцклаԥшлар рылшоит. 24-тәи ашьапылампылтә чемпионат ҿыцрақәас иалагалаз атәы акорреспондент Асида Сахариаԥҳа илзеиҭеиҳәеит ашьапылампылтә лига аиҳабы Витали Федоренко. С этого года Федерация футбола будет больше освещать футбольные моменты и интересные моменты игры, нарезки, также выносить решения КДК в информации. Эту информацию смогут любители футбола смотреть в ВКонтакте. Группа будет называться «Чемпионат Абхазии по футболу», и в Фейсбуке, там страница «Федерация футбола Абхазии». Также мы нашли возможность зарегистрировать уже чемпионат Абхазии в интернет-сообществе, Goldstream называется. Там мы будем вносить все команды нашей республики. Пока высшую лигу мы начнём этим заниматься, будут фотографии футболистов, ихние все данные, будут также нарезки интересных моментов, голевые моменты. Также будем туда выставлять все футбольные наши результаты. Мы начали заниматься освещением чемпионата вплотную, поэтому мы сделали логотип чемпионата. Это тоже на сайте вы будете видеть. Зхы еиқәиҭу ақәԥаразы зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ҭемыр Џьапуа иаԥшьгарала имҩаԥган ари аспорт хкы азы аԥышәа еизырҳаратә ҟазара классқәа Очамчыреи Тҟәарчали. Ари аспорт хкы зҽазызкуа аҿар иҷыдоу азнеишьақәа, аҽашьцыларақәа, аҽазыҟаҵарақәа ддырбеит адунеи ачемпион Асланбек Гәарамиеи Европа аԥхьахә згахьоу Баграт Ԥандариеи. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал еицырдыруеит уи иалҵыз ақәԥаҩцәа нагақәа рыла. Борис Ҷолокуи Владимир Маршьани ирҿыԥшны еизҳауа ақәԥаҩцәа рацәаҩуп. Азыҟаҵаҩ Ҭемур Харчлаа иазгәеиҭоит, ақалақь иалҵыз аҿар арахь ианыхынҳәуа, ацхыраара аныҟарҵо, ма аҟазара классқәа анымҩаԥырго еиҳау ҳамҭа шыҟам. Тҟәарчал ҳашкол зхы иақәиҭу ақәԥара, Ҷолокуа Борис итрадициақәа наҳагӡоит. Абра иахьа иааӡам Мурман Харчлаа иааԥсарақәа рацәоуп, Артур Ҭаниа, ҩ-группак ауп, 70 рҟынӡа ахәыҷқәа абра иҳамоуп, аиҳабацәа рганахьала иуҳәозар, Зураб Кучибериа, Вахо Маан, Мирон Харчлаа Америка доуп, Мираб Харчлаа Санкт-Петербург доуп. Егьырҭ ахәыҷқәа рҟынтәигьы ибзианы алҵшәақәа аадырԥшуеит, абра Вахтанг Акаба ҳәа доуп, ахәыҷы есымша даиааиуеит. Аиашазы, ҳа ҳзы, Тҟәарчал ахәыҷқәа рзы иахьа ныҳәак еиԥш абас изыԥшын. Аслан ихәаԥшуеит, абри ицклаԥшуеит, иеигәырӷьоит. Адунеи ачемпион Аслан Гәарамиеи Европа аԥхьахә згахьоу Баграт Ԥандариеи Урыстәыла аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит, аха ақәԥара ду ахь раԥхьатәи ршьаҿақәа ахьеихыргоз ҳтәылаҿ акәын. Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ҭемыр Џьапуа алшара анизцәырҵ, иазиӡбеит иааӡамҭацәа аҟазара аклассқәа рымҩаԥгара рыдигаларц. Ари ачемпионцәеи ахәыҷқәеи еиднакылоит, насгьы аҳәаанырцә ишьҭыркаауа аҟазара аарԥшразы алшара рнаҭоит, аԥышәеимадара иазкуп ҳәа азгәеиҭоит Ҭемыр Џьапуа. Аҽазыҟаҵарақәа ирыбзоураны адунеи ачемпион Асланбек Гәарамиа лассы-лассы Аԥсныҟа даартә еиԥш алшара имам. Аха иқалақь гәакьа Тҟәарчал аҟазара аклассқәа рымҩаԥгара анидыргала, хымԥада гәахәара дула идикылеит. Ахәыҷқәа ракәзар, ҿырԥшыгас ирымоу Аслан ииҳәо ҿымҭӡакәа иазыӡырҩуеит, идирбо азнеишьақәа ицнарыгӡоит. Ахәыҷқәа раԥхьа иԥхашьозҭгьы, минуҭқәак рнаҩс Аслан иазиԥшааз азнеишьеи иажәақәеи рыла ирхаиршҭит уи. Иааикәыршаны итәаз зегьы еиҳа ирықәҿио ҳәа ирыԥхьаӡо азнеишьақәа аадырԥшит. Анаҩс Аслани Баграти рхатә абжьгарақәа рырҭеит. Это нога. Вот, вот. Раз, сюда показал. Иалкаатәуп амобилтә еимадара Аҟәафон еснагь адгылара шырнаҭо иалкаауа аспортсменцәа. Урҭ рахь ақәԥаҩцәа Гьаргь Адлеиба, Аслан Гәарамиа, Баграт Пандариа уҳәа иҷыдоу астипендиа рзаԥырҵеит. Аҟәафон ахаҭарнак Ҭемыр Гәыргәлиа инаҵшьны иҳәеит, ҳтәылаҿы изызҳауа аҿар ахьцалакгьы ишаԥсацәоу рдыруеит, ирхашҭӡом, ҳаргьы урҭ рџьабаа ахә ҳаракны иаҳшьоит, излаҳалшо ала адгылара раҳҭоит, ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит. Аслан диит Тҟәарчал, раԥхьаӡа акәны аҟазара аклассқәа мҩаԥигон араҟа, убри аҟынтә даара игәы хыҭхыҭуан, аха ахәыҷқәеи иареи ирыбжьалаз аимадара ишьақәнарӷәӷәеит, зегьы қәҿиарала ишымҩаԥысыз. Ахәыҷқәа даара Ирнаалоит изҿу аус, иргәаԥхоит, гәыԥсыкала иаҿуп, иубарҭоуп уи. Издыруа ахәыҷы дсырбарц сааит иахьа, даараӡа иргәаԥхеит. Игәныркылоит ҳәа соуп, џьара рхы иадырхәоит, џьара рхы иадырхәошәа рбар, саргьы сгәы даараӡа иҟанаҵоит уи. Дуцәа апрофессионалцәа ишыҟарҵо зынӡа исырбо салагазгьы ирзеилымкаар ҳәа сшәон, избанзар арҭ макьана ихәыҷқәоуп, уҩыза ақәԥара макьана ахьыҟаӡам. Дара руровень аниоу ахәыҷы априомқәа базовыйқәа дсырбеит. Азыҟаҵара уҽазукырц угәы иҭоума? Уи уахь макьана сымхәыцӡац, ишаала сыздырам. Усҟак исҭахӡам ҳәагьы саӡам, избанзар исгәаԥхоит, ахәыҷқәа бзиа избоит са даараӡа, ицсырбаларгьы акагьы амаӡам, наҟ-наҟ ҳаннеиуа издыруада. Мышқәак рышьҭахь Аслан ҩаԥхьа аҽазыҟаҵарақәа рахь дхынҳәуеит. Иаԥхьаҟа ишьҭоуп акрызҵазкуа аицлабрақәа. Тҟәарчалтәи ақәԥаҩцәа хәыҷқәа ишьҭыркааз маҷым. Аҵыхәтәан зегьы еидгыланы агәалашәаратә фотосахьа ҭырхит. Иара убас Аслан Гәарамиеи Баграт Ԥандариеи аҭааит Очамчыратәи аспорт комплекс. Уаҟагьы зхы иқәиҭу ақәԥаразы аҟазара классқәа хәарҭа шрылоу азгәарҭеит азыҟаҵаҩцәеи ахәыҷқәеи. Амилаҭтә олимпиатә еилакы ахада Валери Аршбеи абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытабеи усутә визитла Шьамтәыла иаҭааит. Урҭ рыдыркылеит аинрал, Шьамтәыла аспорт еилакы ахантәаҩы, олимпиатә еилакы ахада Муаффак Џьумаа, насгьы аиндаҭлара ахкқәа рхеилак ахантәаҩы Ибрагим Абазид. Аԥсни Шьамтәылеи рхаҭарнакцәа реиԥылараҟны абаҩрҵәыреи аспорти аолимпиатә спорт хкқәеи рырҿиаразы аусеицура иалацәажәеит. Аиԥылара хықәкы хадас иаман Аԥсни Шьамтәылеи рыспорт еилакқәа рыбжьара аусеицуреи аиқәшаҳаҭреи рзы амеморандум анапаҵаҩра. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аспортсменцәа Шьамтәыла имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аицлабрақәа ирылахәхоит. Иара убас Шьамтәылатәи аспортсменцәа еиуеиԥшым ахкқәа рзы аиҩызаратә еицлабрақәа мҩаԥыргалоит. Баграт Хәытаба агәра ганы дыҟоуп, рнапы зҵарҩыз амеморандум аиҩызареи аспорт арҿиареи шьаҭас ишаиуа. Аусутә визит аамҭа инақәыршәаны ҳтәыла аспорт еилакқәа рхаҭарнакцәа ирҭааит еиуеиԥшым Шьамтәылатәи аспорт обиектқәа, астадионқәа, аҵәцарҭа ҭыԥқәа. Арратә напышьашәалатәи аиндаҭлара ахкқәа рзы 30-тәи аиубилеитә турнир мҩаԥысит Шәача. Уи иалахәын Москва, Ҟрым, Ҟабарда-Балҟариа, Ростов, Ставрополь уҳәа аҳаблақәа жәпакы рҟынтә аспортсменцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы еицлабуан хәҩык Аԥсни Урыстәылеи зыҽрыԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ваграм Алексаниан иааӡамҭацәа. Ҩыџьа аԥхьахә ҭыԥқәа рыҽрыԥсартәит. 16-17 шықәса зхыҵуа ақәратә категориа иаҵанакуа 60 кьыла зкапануа рыбжьара аиааира игеит Рауль Хазарџьан. 13-14 шықәса зхыҵуа, 55 кьыла зкапануа рыбжьара Артур Акопиан ахԥатәи аҭыԥ иҽаԥсеитәит. Иара убас Ваграм Алексаниан атурнир амҩаԥгараҟны иҟаиҵаз адгыларазы ҷыдалатәи аҳаҭыртә шәҟәы ианаршьеит. Аҟәа аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак аԥшьгарала еиҿкаан ихьанҭоу атлетиказы ачемпионат. Уи иалахәын Калдахәара, Гәдоуҭа, Гагра, иара убас аҳҭнықалақьтәи атлетцәа. Ахьы рҽаԥсартәит Калдахәараа Данили Путики Цәеиаа, Данил Дасаниа, Аслан Ҳашыг, Гәдоуҭаа Рамин Цәеиба, Лаша Џьыкырба, Гагратәи аспортсмен Алмасхан Қәҭарба, Аҟәа ахаҭарнакцәа Арсен Манукиан, Едуард Григориан, Лиова Аракелиан, Дионис Фитозов, Алмасхан Ҳаразиа, Андреи Шерекиан. Акомандақәа азыҟарҵеит Аԥсны ихьанҭоу атлетика афедерациа ахада Ҭамаз Қәҭелиа, азыҟаҵаҩцәа Сетрак Хачатриан, Иасон Кьахьба, Рауль Џьыкырба. Аԥснытәи аспортсменцәа Борис Барцыци Андреи Хачатурови даҽа ҳаракырак аҟынӡа инеит. 5640 метр иҟаз ашьха Эльбрус анаҩс, зыҩаӡара 5895 метр иҟаз Килиманџьаро ақәцә аҟынӡа ихалеит. Урҭ ражәақәа рыла, аҳаракырахь анеиразы иҷыдоу аҽазыҟаҵара ҳәа акгьы рҽазырымкит, аха есыҽны изызҟазоу атриатлон азы аҽашьцыларақәа мҩаԥыргон. Ҳара ҳзы ари ԥышәак иаҩызан, ҳҟазшьа аӷәӷәареи ҳалшарақәеи гәаҳҭар ҳҭахын. Ҳархысыр акәын ахьҭеи, ашьха чымазареи, ааԥсареи, маҷ-маҷ ҳхықәкы наҳагӡеит. Хыхьынтә иубо аԥсабара, амра ашьха ианавҵаҵуа, ҳазхысыз амҩа зегьы уханаршҭуеит, рҳәоит Андреи Бориси. Ҷыдала иаҳҳәозар, аҳаракыра иахьӡуп Ухуру, уи иаанагоит Африка ахыбраҿы. Ҳтәы Тәылеи уи анҭыҵи еиуеиԥшым анаплакқәа рҟны аус зухьоу, Аԥсны ашахмат аизырҳаразы аусурақәа маҷымкәа имҩаԥызгахьоу, иахьагьы уи зырҿио Константин Ҭыжәба 25 шықәса ҵуеит Аԥсны ашахмат федерациа анапхгара аиҭоижьҭеи. Ааигәа иара 65 шықәса ихыҵит. Уи идныҳәало аинтеллектуалтә аишәатә спорт хкы алазырҵәаз Константин Ҭыжәба аочерк изаҳкит. Асовет Еидгыла анеилабга ашьҭахь асоциалтә ԥсҭазаара, аполитика, аекономика, аспорт уҳәа ҿыц нап рктәын. Ауаажәларратә еиҿкаарақәа еиуеиԥшым амаҵзурақәа рҿы аус зуаз Константин Андреи-иԥа Ҭыжәба имаз аҭагылазаашьа ихы иархәаны Аԥсны ашахмат афедерациа еиҿикаауеит. Аҟәа аҿар еидкыланы аспорт иазхьаирԥшуеит, агәыбылра диркуеит. 2005 шықәса рзы ашахмат азы изныкымкәа адунеи ачемпион Анатоли Карпов ихьӡ ахҵаны ахәыҷтәы ашахмат школ ааиртуеит аҳҭнықалақь аҿы. Араҟа аусура иалагоит зԥышәа ҳараку азыҟаҵаҩцәа. Убас маҷ-маҷ рҳәаақәа дырҭбаауа иалагеит. 1984 шықәса раахыс афедерациа ахада иахьа уажәраанӡа Аԥсны ашахмат атрадициақәа еиқәырханы иааигоит. В Абхазии были очень сильные традиции, я имею в виду шахматные, спортивные традиции. Здесь проходили чемпионаты мира и Европы в Абхазии. Я почувствовал влечение, и надо было эти традиции возрождать, и более того, приобщать молодёжь. Дети с удовольствием начали заниматься, ходить. Мы начали привлекать зарубежных, особенно с России, с Украины, с Казахстана, с Белоруссии к нам на фестивали стали приезжать. Это тоже был для нас как глоток воздуха тогда. Константин Андреи-иԥа данқәыԥшыз инаркны аспорт дазҿлымҳан, аха иара еиҵаӡом профессионалк иаҳасабала акәымкәа, бзиабаҩык еиԥш дшазнеиуа. Иазгәаҭатәуп ҳазҭагылоу аамҭазы иара ашахмат абзиабаҩцәа рыбжьара дшықәгылоу Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы. Аԥхьахә ҭыԥқәагь ааникылоит. Я никогда не был профессиональным шахматистом, никогда. Если я увлекался какими-то видами спорта, конечно, то я большой теннис, вот я занимался, в спортбазу мы ходили, тренировались, всё, но тоже на любительском уровне. Константин Ҭыжәба ҩыџьа аԥҳацәа драбуп. Ари аҭаацәараҿы аиҳабы иҿыԥшны аиҵбацәагьы азҿлымҳара зырҭо атеатр, амузыка уҳәа акультуратә ԥсҭазаароуп. 2017 шықәсазы Константин Андреи-иԥа аҭоурых-культуратә баҟақәа рыхьчаразы аилак еиҿикааит. Архитектурақәа, абарҭ араскопкақәагьы убри иҽадиҳәала даналага, ҳара ҳшәаны, абааԥс, уахь уаҳцымцан, абра ашахмат аҿы уаҳҭахуп ҳҳәоит, ҳара деиҿкааҩ бзиоуп, акыр шықәса аус ҳациуеит иахьагьы. Иареи сареи ҳаибадырижьҭеи 15 шықәса ҵуеит, абри ирымҳәо, дбеиоуп ҩнуҵҟала. Уаҩылагьы, ҟазшьалагьы даара дыбзиоуп. Ҳаамҭазы ашахмат аҭоурых ҳазааҭгылозар, Аԥсны араион цыԥхьаӡа ашахмат асекциақәа аусура иаҿуп. 500-ҩык инарзынаԥшуеит зҽазыҟазҵо. Иҳамоуп апрофессионалтә ҩаӡара аҟынӡа иназго аспортсменцәагьы. Иахьа ашахмат асыҩцәа зыда ихәарҭам амаругақәа рыла еиқәыршәоуп. Уимоу, аԥышәа ҳарак аиуразы ҳаспортсменцәа агроссмеистерцәа асоциалтә ҳақәа рҿы рыҽрымаданы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Этот вид спорта в Абхазии сейчас он востребован. Очень много детей занимается в разных городах, в разных возрастных категориях. И уже есть квалифицированные тренеры, уже есть зарубежные поездки, выезды. Шахматная жизнь сейчас уже полнокровно, мы будем считать, что развивается, но мы на этом не хотим останавливаться, мы хотим ещё дальше продолжать. С прошлого года в сухумских школах начали факультативные занятия, нам дали часы, чтобы дети могли заниматься, мы направили тренеров туда. Насыщенный календарь, внутренние соревнования, зарубежные соревнования, выезды. Больше 70 мероприятий в год у нас. Иахьа ҳтәылаҿы инарҭбаан имҩаԥырго аицлабрақәа иреиуоуп жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль Аԥсны Open. Иара есышықәса еиднакылоит Урыстәыла арегионқәеи СНГ атәылақәеи рҟынтә иреиӷьу ашахмат асыҩцәа. 16 шықәса ирылагӡаны ари атурнир еизнагеит 5000 рҟынӡа алахәылаҩцәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп еицырдыруа агроссмеистерцәа Борис Савченко, Иван Попов, Дмитри Андрейкин уҳәа аӡәырҩы. Иара убасгьы есышықәса афедерациа еиҿнакаауеит еицырдыруа ашахмат еиҿкааҩы, асовет ҳәынҭқарратә усзуҩ Иури Самсон-иԥа Ҷанба изку ашахмат турнир. 2005 шықәса раахыс аԥсуа шахмат асыҩцәа ибжьамыжькәа жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль ду Moscow Open рҽаладырхәуеит. Анаҩс ҳшахмат асыҩцәа қәыԥшцәа ироуеит алшара Словакиа, Чехиа, Бырзентәыла, Ҭырқәтәыла, Еитәу Арабтәи Емиратқәа, адунеи, Европа рчемпионатқәа рҿы иқәгылартә. Президент ФИДЕ Кирсан Илюмжинов В прошлом году в Москве на Moscow Open, когда мы были, он изъявил желание встретиться с нашими детьми, побеседовать с ними, сфотографироваться. Это имело большой международный резонанс. Помните, тогда и протесты были в связи с этим. Это было очень, как бы, для наших детей большим событием. Зхәыҷра шықәсқәа раахыс еиҩызцәоу, иара иахьагьы аусеицуразы аиҩызара зыбжьоу Борис Наҟәаԥиа Константин Андреи-иԥа иеихьӡарақәа дырзааҭгылеит. Про Константина Андреевича можно говорить очень долго, интересно, потому что у него очень яркая биография жизненная. Он коренной очамчирец, мы земляки, мы были знакомы ещё с детских лет. Тогда он увлекался футболом, входил даже в сборную команду очамчирскую, которая в 67-м году ездила в Луганск на всесоюзные соревнования «Кожаный мяч». Были такие соревнования. И там наши ребята, очамчирцы, выступили впервые очень успешно. Потом, когда наши пути разошлись, он уехал учиться в Ленинград, я на Украину. Он страстно увлёкся этой игрой. Все мероприятия, которые проводятся в Москве, вот недавно буквально Константин Андреевич приезжал и принял участие вместе со мной в открытом первенстве по шахматам среди профессорско-преподавательского и студенческого состава Академии государственной службы и народного хозяйства при президенте Российской Федерации. И так удачно выступил, что занял первое место Константин Андреевич. Константину Андреевичу пожелать вот такой же неиссякаемой энергии, бодрости духа, ещё многих и многих успехов, и с надеждой на то, что когда-то шахматная федерация, возглавляемая Константином Андреевичем, будет признана в международном шахматном сообществе. Иусура анаҩсгьы иара имоуп бзиа иибо, инапы злаку, ҷыдала дзызнеиуа аус. Улаԥш иҵамшәар залшом шәҭы рацәала иҩычоу Европатәи адизаин астандартқәа ирықәыршәан еиҿкаау инхарҭатә ҭыԥ. Иара ииааӡо аҵиаақәа Аԥсны шамахамзар иуԥылаӡом. Иахьа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы аԥштәыс иааганы Константин Андреи-иԥа иҳәоит, иҳамоу аԥсабара аԥшӡара, аиаҵәара ҳхы изаҳмырхәари ҳәа. Насгьы унапы злаку аус агәыблра укыр, аамҭагь уԥшаауеит ҳәа азгәеиҭоит иара. И довоенное время я этим увлекался, но особенно я этим как-то увлекся, когда мы в контакте работали с международными организациями, с европейскими, с другими странами после войны в правительстве. Какие-то достижения у меня уже есть, потому что я получил приз от муниципалитета нашего городского за лучшее оформление фасада дома. Самое трудное — это ждать, когда вырастет. Но каждый месяц рассада, что-то добавляю, что-то, какие-то растения. Сейчас вот у нас март, начало марта, и уже какой-то вид есть. Аԥсны абаҩрцәеи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахаҭарнакцәа афедерациа ахада Константин Ҭыжәба 65 шықәса ихыҵра идырныҳәалеит. Иҭабуп ҳәа иарҳәеит акыр шықәса иусура алҵшәа бзиа ахьамоу азы. Ҳгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа аԥсуа гроссмеистерцәа ирызҳап ҳәа. Уи азы иахьа аҭагылазаашьа бзиақәа ҳамоуп, иҳәоит Рафаель Амԥар ихәҭаахьала. Хочу поздравить Константина Андреевича, ну, во-первых, с днём рождения. Слава богу, что он ещё довольно молод, полон энергии, энтузиазма, желания, действия. А следующий этап — уметь дальше это развивать, найти в себе силы, чтобы были какие-то новые открытия, чтобы большее количество секций у нас в Абхазии открывалось. Я очень надеюсь, что из среды абхазских шахматистов, ну, в недалёком будущем у нас будут, ну, серьёзные гроссмейстеры, возможно, и чемпионы мира. Надежды и, главное, база для этого уже почти что создана. Константин Ҭыжәба ибзоуроуп иахьа аԥсуа шахмат асыҩцәа аҿар рацәа ҳтәыла егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы рҟазара аадырԥшыртә алшара ахьроуз. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Абарҭ ажәабжьқәа роуп иахьазы ишәҳардыруаз, ҳаибабоит иааиуа амчыбжьаз. Абзиараз.